Bugün iyülniñ on yedisinde Qırımtatar halqınıñ regional meclisi ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra şurasınıñ azası Ervin İbragimov 40 yaşını toldura. 2016 senesi o işğal etilgen Qırımda Rusiye polis urbalı adamlar tarafından hırsızlanıldı. Kameralar onıñ yolunı mikroavtobus qapatqan ve adamnı zornen içeri süyreklegen annı tasvir ettiler. O vaqıttan berli Ervinniñ qayda olğanı aqqında bir şey belli degil. Bu adam qaçıruv Qırımda Rusiye terrorı ve qırımtatarlarğa qarşı yapılğan cinayetler içün cezasızlıq timsallerinden biri oldı. İyülniñ on yedisine qadar gecesi Dnipropetrovsk vilâyetine rus dronları ücüm ettiler. Patlavlar neticesinde eñ azdan bir adam elâk oldı, daa on adam yaralandı, olardan üçüniñ alları ağır. Ava mudafaası duşmannıñ 22 BPLA-sını yoq etti, amma zarbalar oldı, yanğınlar başlandı, sanayı müessiselerine zarar keldi. Herson vilâyetinde keçken sutka içinde üç tınç sakin yaralandı. Ruslar tenqidiy ve içtimaiy infrastrukturanı, em de on hususiy evni bombaladılar. Gürcünistan Rusiyenen işbirligi sebebinden SWIFT-ten üzülmek havfı olğanda, SIPS qıtaiy aqça tölev sistemasına qoşulmaqnı tüşüne. Gürcünistan Milliy bankı SIPS yolbaşçılığınen laqırdı ete. 2015 senesi Qıtay tarafından yaratılğan sistema yuan ile tölevler yapmağa imkân bere ve SWIFT-ke alternativa olaraq körüne. Avropa parlamenti bundan evel de Gürcünistan qarşı sanktsiyalar qoymağa ve onıñ siyasiy yolu sebebinden vizasız seyaatnı lâğu etmege çağırğan edi. Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trump Amerikanıñ eyi ticaret añlaşmaları olmağan 150-den ziyade memleket içün yañı tarifler ilân etti. Bu aqta o Beyaz evde Bahreyn şahzadesinen körüşüvde bildirdi. Trumpnıñ aytqanına köre, tarifler er kes içün bir türlü olacaq ve 100 faizden 20 faizğa qadar olacaq. Olar avgustnıñ birinden küçke kirecekler. Trump bundan evel Avropa Birligi, Yaponiya ve Cenübiy Koreyağa böyle mektüpler yollağan edi. Qırımtatar halqı Meclisiniñ reisi Refat Çubarov Donald Trumpnıñ Kreml içün, sanki dersiñ, sert şaraitler aqqında bildirüvlerine cevap berdi. O, ritorik sual berdi, Bu, sanki dersiñ, şaraitlerde Rusiyege bütün işğal etilgen topraqlarnı, şu cümleden Qırımnı qaytarmaq talabı qayda? Çubarov Vaşingtonnı Qırım beyannamesiniñ metinini hatırlatmağa çağırdı, anda böyle yazılğan, İç bir devlet başqa devletiniñ sıñırlarını zornen deñiştire bilmez. De пряма вимога до Росії залишити окуповані території України, включаючи Крим. Сьогодні важливо бачити за формулюваннями суть. Питання про окуповані українські землі – це не просто про кордони, це про збереження суверенної незалежної української держави та української нації. Крим – не абстрактна земля, це земля корінного кримськотатарського народу, єдине місце на планеті, де він створився, де формувалася його культура, мова, пам'ять, духовність. Отже, віддати Крим значить вручити Путіну індульгенцію на остаточне знищення кримськотатарського народу. Кого б мені попросити, щоб на самому видному місці у Білому домі було б розміщено текст Кримської декларації? Ekinci cian cenkinden soñ birinci kere Büyük Britaniya ve Almaniya eki taraflama mudafaa añlaşmasını imzaladılar. Bu aqta BBC haber ete. Añlaşmada eki memleketniñ de tışqı tecavuz vaqtında bir-birine qorçalamaq borcunı alğanı kösterile. Vesiqada esas telüke Rusiye olğanı müimdir. Añlaşmanıñ bir qısmı olaraq, taraflar yaqın 10 yıl içinde 2000 kilometr ziyade uzaqlıqqa çıqqan raketanı birlikte işlep çıqarmağa başlaycaqlar. Olar aynı vaqıtta qanunsız migratsiyağa qarşı küreşte işbirlik yapmağa ve Breksitten soñ ticaretni sadeleştirmege razı oldılar. Gasprada Qırımnıñ timsali olğan Lastoçkino gnezdo dep adlandırılğan qaleden uzaq olmağan yerde oligarh Arkadiy Rotenbergnen bağlı bir şirket 15 milliard rublege musafirhane kompleksi qurmaqta. Eki musafirhane, tibbiyet merkezi, konferents-zallar ve restoranlar qurmaq planlaştırıla. Kompleks Rotenbergniñ anasınıñ şerefine Rahil dep adlandırıldı. Qırımnıñ ayrıca çizgisine çevirilgen mimariy abide endi aman-aman bütünley yañı binalarnen qaplanacaq. Bu ise işğalcilerniñ yarımadanıñ tarihiy asabalığına varvarca munasebetleriniñ daa bir misalidir. Qırımda rus cemiyeti radikal sağ mefkürege açıqtan-açıq simpatiya köstergen ultra-sağ teşkilâtınen bağlı resmiy olmağan qurulış işlep çıqıla. Bugünge qadar olarğa endi 40-tan ziyade erkek qoşuldı. Aqşamları soqaqlarda patrul yapqan cenk beşliklerini yaratmaq planlaştıralar. Teşkilâtçılar işğalci akimiyetniñ havfsızlıq küçlerinen bağlar qurmağa tırışalar. Bu, işğal etilgen yarımadada zorbalıq ve qanunsızlıqnıñ artması aqqında ciddiy havflıqlar doğura.